Kugira ngo batangure kumukorako gusa honyene, nagurishije ko nabako aho ubu urumva namaze kuza mw'ibarabara. Rero nk'abavyeyi bafasa abantu, jewe ico nasaba hanyuma ku izina ry'iwanze nitwa Ntahondi Venerando, nkaba mba Imagara. Ukuntu vyagenze, umwana yagiye muri Tanzania ngo agiye gucayo amahera. Agiye gucayo amahera hari mu Kirovyi, hama bakize imasini, masini ziraturika, ituritse itsimutera icuma mu nda, nyagumye rumuteye mu nda ruca rumuheramwo. Bamujanye mu bitaro vy'i Tanzania baramubaga, bamaze kumubaga baca bamukuramwo akuma gatoyi runininya, baca barurekezamwo. Bamaze kubona urwo runininya barurekezemwo, nimba bibajije ati bakarukuramwo kubera bari mu gihugu kitari ic'iwabo aca apfirayo, baciye basaba yuko bamutaransifera agasikira abavyeyi. Abavyeyi natwe tugize ukuye tuvyumvise twaje tubona bamuzana. Aho bamaze kumusikana, nanze kuva mbayeho nta n'amafaranga 500,000 ndagakora mu ntoki. Maze kugira ukuye bamusikanye, niho nasenga Imana, ndavuga ati Imana ndakwinginze unkorere ibitaro vyofasha uyu mwana nkazosubira kumubona ari muzima. Turakota imodoka, dukosa imodoka tukigiye ku bitaro vyegereye ngaho iwacu Imagara, bavuze ntavyo dusoboye ibi, baca baratwimana ambulansi, duca dukota imodoka, duca turaza. Ndi mu modoka ndasenga ati Mana, namba ari umwana ari we wamumpaye, ndakwinginze utoranye ibitaro vyosobora iyi ngwara yiwe, tuzobukoze. Niko kuza dusitse ngaha, baca baravuga ati ngaha iyi ngwara y'umwana wawe itwaye amahera make, inyarutse gukira izotwara amafaranga arenga 6,000,000. Mu buzima bw'iwanze niyumvira yagize 5 nta nizo ndakorako, mugabo kubera isengesho gusa ry'Imana navuze ati Mana jewe ndiya kubona umwana, umwana gusa nimumukore, hama ibisigaye navyo Imana yatumye none nzirire ngaha nizo natuma imenya n'ubuhinga izacamwo kugira ngo nzove ngaha. Baca baramwakira umwana, umwana bamaze kumwakira basanga baragenda baramubaga bamukuramwo rwaguma. Bamaze kumukuramwo rwaguma barahita bararunyereka tiraba rwaguma ingene rumeze, rwari ruguhekuye n'urwuma rutari ruto runininya. Hanyuma indwi imaze guhera, indwi imwe gusa yonyene, hamwe umuntu abaza ati none mubona amafagitire ageze hehe bimeze gute? Bavuze ati mu ndwi imwe gusa honyene amafagitire amaze gusika ngaha arenga 8,000,000. Ndiyumviye nditsara ndarira, ndavuga ati none ga Mana, jewe mu buzima bw'iwanze iragize 5 ntabwo ndakora mu ntoki, bagaca bavuga 8,000,000. None iyi 8,000,000 izova he? Bavuze ati ahubwo si Imana gusa nayo ubundi bwo, ati ntugire ngo ni ivyo nyene niho bihereye. Ingwara z'umwana zarabandanitse, ntivyaba bwigeze vyoroha na buhoro buhoro, zaciye zibandanya ku buryo bw'uko aho zasikiye zaciye ziba ingorane. Inguma afise mu nda ingorane ni nyinshi, iyo amaraso yavuriye n'ubu bahezeze kongera kugira ante kongera kumubaga. Ni ukuvuga ko rero ubu honyene bavuga tuti rumenga niho tugitangura icambere, ahubwo umenga nta n'ico turakora. Rero ubu honyene amafaranga bamaze guharura mu yinga zibiri zigombe zikwire arenga hafi mu 15,000,000. None jewe mu vyifuzo vy'iwanze atari nk'abavyeyi babonetse ngo bazonkura aha hantu, jewe ku ruhande rw'iwanze ntavyo bigisoboka, nticonakunda ko nosobora kugira ngo ndavuye aha hantu canke ngo aya mafaranga azopfa yarariso. Naho wovuga tuti uzogwe ngaha. Wewe amafaranga atabonetse, naho nogwa ngaha, aya mafaranga ntiyopfa yarabonetse, kuko kugira honyene batangure kumwopera nagurisize agaparasera nabako kugira ngo batangure kumukorako gusa honyene, nagurisiza ko nabako. Aho ubu urumva namaze kuza mw'ibarabara. Rero nk'abavyeyi bafasa abantu, jewe ico nasaba nibo bo kunkura hano hantu gusa bonyene. Umuntu wese azovugirwamwo n'Imana niwe azonterera kugira ngo nze mve ngaha hantu, kuko ingwara z'uno mwana si ingwara zihuta gukira, ni ingwara ziteba. Ico gituma rero ndasaba abavyeyi b'igihugu yuko aribo bazonkura hano hantu bakorezeze kunterera. Uwo kwipfuza kunterera wese, uwogira akigoro akamfasa, yotsa kuri aka kanimero ngomba mvuge kanditswe kuri Ntahondi Venerando: 65 13 80 70. Muzoba mukoze abazokwipfuza ko mumfata mu mugongo mukankura hano hantu nsa nk'ububohewe. Murakoze, Imana isizigare kubahezagira ku bazobikora bose.